Swarna Kamal Jewellers o tini bomo hai offer rok choli tong. Tei aboni se swkang Swarna Kamal ni beparo chwngno kisa sai khna rwkha. Puila ono khulumkha jotono. Swarna Kamal Jewellers tabuk o jaga o kaisa leading brand no hwnwi mano. Tripura o tabuk rangchakni je kanmani ni phalnok abo wngkha Swarna Kamal Jewellers. Tabuk o jaga o belai kheno rangmari komni bisingo no norok jodi no hamjagwi tongkha hwnkhe khe, kha khaio habo hamjaknai rangchakni kanmanwi oro manthogo. Light weight, heavy weight, tei rangmari komni bisingo no mano. Haini bagwi jotono siwi tongo tabuk Swarna Kamal Jewellers kaisa brand, jeta rangchakni kanmanwi ni tabuk Tripura o motamuti top level o choli tongo. Acha. Tini phaimani to chwng khnakha thangnai miyao je kaisa press meet khlaijakha Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi. Aro kwbangma Dhanteras ni offers rok rwui tongo. Bomo hai, bomo hai offers rok norok rwui tong Dhanteras ni. Tai aboni sakao rangchak simi da offer o rwjak tong, wngya khe ba rangchak no karwi diamond rogo bo da offer rwjagwi tong? Bisi brum brum ni hai kheno Swarna Kamal Jewellers every festival no kaisa kaisa offer tubui phaio. Thanai Durga Puja phuru bo kaisa offer thangkha. This time hwnkhe khe Dhanteras tai Diwali no rwgwi kaisa Dhanteras Dhan Samriddhi hinwi offer chengwi rijakha. O offer chengwi rijaknai 14th October ni simi 25th October jora o offer tongnai. Tai o jaga o Swarna Kamal o rangchakni kanmani paithani o tongnai 25% off making charges o, tai 100% off diamond ni mani paithani o making charges o off tongnai. Acha. Rangchak o offer ni jora o bwswk jora thangwi man eba tabukni je rate abo bwswk rangmari ni? Tabuk to sal baluk rwrwk rangchakni je price belai kheno high wngwi tongkha. Tini tei salo hwnkhe I think 1,35,000 wngna 22 carat ni pricing. So day by day to rangchakni je pricing high wngwi tongkha. Haini bagwi Swarna Kamal oboni bagwi bo kaisa sep narwkjak, abo wngkha every month o kaisa monthly scheme hwnwi tongo. Every month o no rang kisa kisa khe chwng joma khaiwi, a rang no no chwng next 10 month ni yagulo o rangchakni mani bai no chwng rang, mane rangchak, a rang mari bai no rangchakni mani bo chwng pai nai mano. Acha. Exchange offer rok bom hai tong tabuk? Exchange offer o tongo tabuk, jodi no chini rangchakni kwcham rangchak takjakni phano wngkha eba khe buini kubuni dukan ni phano paijak wngkha, hwnkhe khe chwng o jaga o tubuwi exchange khai mano, exchange khaimani yagulo hallmark gwnang je kwtal rangchak abo twlangwi mano. Acha. Je offer rok rwjakmani, offer bwswk percent? 25%? 25% gold ni making charges. Acha. Wngya khe ba aboni, abono alaida khai offer naiyawi rang bo da abono naiman a offer ni mario? A rang mari bai abo khe ang aswk sachuk maya, but kha khaio, mane tabuk to jikunu mane occasion no offer rijagwi tongo, normally bo offer tongo no, jodi no nana muchung khe nai mano, abo hai ta. Okay, and tei kaisa sina muchungmani hwnkhe, tabuk ki oro pre booking am hai kunu choli de tong? Swarna Kamal Jewellers tabuk jotoni bagwino sep kaisa kaham tubui phaikha. Kwbang kuk borok mane rangchakni manwi dukano phai nugo, hamjago, but paimiya. Phiya ba tabuk nokni bagwi sep kaisa kaham abo wngkha Instagram, Facebook. Instagram, Facebook ni through twi norok everyday no kwtal kwtal collection sok paikha hwnkhe khe aboni pre booking hinwi kaisa najago. Abono norok jodi no hamjagwi tongkha hwnkhe khe pre booked bo khaimano, jekunu mane je kanmani ta. Diamond ni phano wngkha ba rangchakni manwi no phano wngkha. Jodi no hamjakha hwnkhe khe pre book khainai mano. So, abo ki tini simi da chengjak kha? mane bo date ni simi chengjaknai? Pre-booking hwnkhe to tabuk choli tongo, 13th October jora o pre-booking tongnai, aboni yagulo hwnkha khe wngala, or 13th October ni bisingo jodi no pre-book khaikha hwnkha khe rangchakni manwi je jagao offer o 25% off tongnai, phiyaba o pre-booking o hwnkha khe 27% off rijaknai rangchakni manwi paithani o making charges o. Belai kheno nangmani tai tabuk je kaijak tongnairok ba kaijaknai hinwi uansuk tongnairokni bagwi ba paina muchungnairokni bagwi bomo hai boni sep sap tongwi mano? Bwrwirok to belai kheno rangchakni manwi hamjago. Phiyaba joto borok morokni manwi paimaya tangkha khe rangchakni rangmari tabuk dine dine high wngwi tongo. So kwbang kuk borok mane light weight, Swarna Kamal Jewellers o tabuk light weight ni jewellery plus heavy weight ni jewellery bo tongo. Baksa baksa borok rangmari kisa bai no jodi no light weight mane hamjagwi tongkha hwnkhe light weight ni manwi paimano o jaga o rangmari kom bai no light weight ni je hamjakmani chain phano wngkha, mathiya phano wngkha, finger ring phano wngkha, norok rangmari kom bai no paimanai. Nice. So bororokni thani o nini bomo hai kwcharmung tong kisa sai khna. Swarna Kamal Jewellers tabuk jotoni bagwino kaisa sep kaham rwi tongo, abo wngkha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Je jagao norok 25% off manwi tongo rangchakni manwi paithanio making charges o, tai 100% off diamond ni manwi paithanio. Tai amswk simiya exchange offer bo tongo, kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi bo twlangwi mano. Hinkhe bwskango to Dhanteras tai Diwali phai tongo. Jotono siwi tongo, bwskango wedding season bo phai tongo. Kha khaio norok jotono o jagani je collections tei naithok naithok design ni je diamond eba rangchakni manwi kwtal kwtal design sok paijak, aborok norok belai kheno hamjaknai. Phaidi Swarna Kamal Jewellers ni Agartala, Udaipur tai Dharmanagar ni branch o same offer no cholinai tabuk, same date o no, hwnkhe khe phaidi norok, phaiwi norokni je hamjakmani manwi norok check out khai paidi, kha khaio norok o jaga o norok je hamjakmani tai norok je nai tongmani manwi norok sure no manai tei rangmari kom bai no norok rangchakni manwi tei diamond ni manwi bo pai talak manai. Hambai. Hambai. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Diwali tei Dhanteras ni ani hamjakma tei kha kaham yapharo. O chwngsasa naithothok salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers norokni bagwi tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norokni rangchak kwchamno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchak bo norok painani sep manai. O offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarna Kamal Jewellers, kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya kho, teibo kothoma kaham tong kho norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Kisna Diamond 25,000 ni manwi pai khe scooty tei car manani sepbo tongnai. Joto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kuplung wngwi tongthung. O chwngsasa salno twi Swarna Kamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai.